Mommy didn't show you what, liar. Ahí está mi angelito. Bello. Hi, papi. You want trip? Oh. Oh, you're still dirty. It's still clean. Okay. It's clean. Well, hurry up. It's clean already. Is it finished? Clean? Yeah. Is the house upstairs clean? Yeah. So I'm gonna look at it? Yeah. All the blue's gone? Okay. I scrub it. I use the same towel. Bye. I scrub it hard. There we go. Oh my mic. Did you wash your hands before you eat? Bueno. Go do that again, just in case. Right there in this kitchen sink. I didn't show you what, liar? I didn't do what, You liar? didn't show me what she said on the computer. Te tengo que enseñar los retratos porque qué cara You tan lied, fea didn't esa you? niña. No, I didn't say anything. Porque You're such a liar. estaba limpiando y hace una cara como que como que está oliendo ella número 2, popó. Y ahí nomás tiene caras bien feas. Sí, cuando sí nomás piensa que como que está muy triste, como que va a llorar, pero bien fea pone la cara. No. Y ahí me burlo de ella, está bien fea. No. Parece como una I was chancla. sweating. Ándale. Dale. I was sweating. I was showing my muscles. Pero hermana, pues le voy a hablar después, nomás que quise saludarla y que goce el día de las madres, que Dios la bendiga y la quiera.